Bwrwi ima ini mokhang seitung Salno phalai janai ro takti lo komoroi khang Salno thangai tangai ro Tipra Mothani Bisi Bwrwi songsama saljogai juda jagarago palaima haino tini yang Jubatara Holy Cross College biskangni mathobo haino naithotok pandani bisingtui Tipra Mothani Bisi Bwrwi kamar saljogai Tipra Mothani banati sawai cake rakha tini nio pandao Tipra Mothani banati shaka TTAA disini EM Runel Deborma YTF ni banati shaka Prashanto Deborma TWF ni banati shaka Bamutia Block President Jorna Deborma Mohanpur Block President Sagorika Deborma tai tongkha Mohanpur Block President Dipok Deborma Bamutia Block President Borjolal Deborma tai kubuni juda adong rok haino aboni yagulo Holy Cross College biskangni Simi lahar himbotok khimlaye lembuchara bazaro paika oi himbotok khaitani kwbangma lukurok phaimanjak phaimabai tini neo salo khatungmani kokcharkha TTAA disini EM Runel Deborma Jedo pani dalal ro wan shogna rnya deni ro Jedo pani dalal ro lajina rnya deni ro Jedo pani dalal ro wan shogna rnya deni ro Jedo pani dalal ro lajina rnya deni ro Ani nokta kamuni Tungui tongzamani Ani nokta kamuni Tungui tongzamani Ushurja tongmani Ini Bwrwi mutu Awo taklai situng Sini Bwrwi ima ini mokhang seitung Salno phalai janai ro takti lo komoroi khang Salno thangai sirang lo nang ini Bwrwi mutu Bwrwi ayo Beda tipalen maro nai Beda tipalen maro nai Ay ke coba chole nai Ay ke coba chole nai